kontserdile. Esimesena kõlas teile siis väliseesti koorielu eestvedaja ja laulupidude hinge Roman Toi laulu mõju. Nagu ikka peab meie suur koor igal aastal mai lõpus oma sünnipäeva kontserti ja sünnipäeva. See on kui kokkuvõtte möödunud hooajast ja vaade tulevikku. Ja tänavune kontsert on meil aga väga eriline sündmus, sest tänase kontserdiga annab siis 16 aastat peadirigendi rollis olnud maestro Hirvo Surva sümboolselt oma peadirigendi taktiketti siis üle uuele peadirigendile Hendrik Üksvärvale. Ehk siis võib öelda, et ERR-i segakoori jaoks on tasapisi lõppemas Hirvo Surva ajastu ja sügisel on algamas Hendrik Üksvärava ajastu. Meie koor on siis juba sel pool aastal veidi Hendrikuga proove teinud, kokku harjutanud, nii et järgnevad kaks lugu on siis tema dirigeerida. Palun, Hendrik, tule meie juurde. Eelpealt siis Ester Mägi Viru Lauriku mõtted ja seejärel Mart Saare Laulik, mis muuseas on ka tulevase üldlaulu peal segakooride kavas. Nii et palun, Hendrik Üksvärav! Thank you.
järgmisena kõlavad siis Gustav Ehrensaksa kõige ilusam luule ja Rasmus Kuuri oma saa. Viru Surma! Thank you.
ka, et oma sünnipäeva kontserti peame alati Tallinnas, aga näiteks jõulu- või adventikontserte toimub teha Eesti väiksemates kirikutes, et kes mäletab veel lauljatest Nissi kirikut ja Iisaku ja Tapa kirikut või viimastel jõududel olime Türi kirikus. Eestis on väga palju toredaid kohti veel, mida külastada ja nendest ilusatest paikadest, mis tuleks oma esinemist listi panna, annab aimu järgmine lugu. See on Aidi Margustes, see on Eesti. Ja pärast seda vaatame, mis on inimene, siis Pärt Uusbergi ja Toris Karehaavi. Kullama, Märjama, Kullama, Setumaa.
tulevad kaks tormist. Eile tormise ja Ernst Enno on noore suve muinasjutt ja tormise meelespea, mis on järgmise aasta ümdaupeol ka segakoori tamas. Nii et kaks tormist lõpust.